Tala Fou o Tala Fou o le si ufonga le lau mua mai I Wellington. O le tala mua I le toe ai o a onga I le nei vai aso ua whapea o na tuina mai ai se la pata inga a le wasenga o pule a onga e whapea e ai vaenga o le tunu e le o lava ai whai a onga I le taimi nei mai o se whawhita uli tele mo a onga o loo a fia ai. O le lapta inga mai pule a onga na ta ua mai ai e iai a onga o le a lenga whatia e whai a onga o na tau ave I a wasenga e le o iai ni whai a onga mai o le mea e o iai o le whautua ina leo mātua e tā ofi ta maiti le whale aua leo atu I le a onga. O le nei tūlanga sa tupu fo I le kuata na te atu nei I nisi o a onga ai maise I le tonu o au ki lani. Whaalia whapea o a onga o loo pito silio nā whaina le nei whawhita auli e au ai a onga I le tonu o au ki lani. Whapea le tū malo Northland ma le talawhatai sifo po le West Coast o le motu I saute. Whailo mai le pule a onga o le Ardmore School I au ki lani, Bridget Peterson, ua uma le leile kuata lona lua o tau mawhai e whaatumu se awa no e tasi I lana onga. Na ia ta ua e whaatolu le lei una whaasara laule na ia awa noa, ai pautangata na taro sanga mai ai o whai a onga mai whafo. Whailo mai le pelestene o le Societe o pule a onga o a onga laiti I te tonu au ki lani o Kylie Brereton, e to tele whai a onga ua se mai ma au ki lani, ai e le o lava ni whai a onga e sui a I la tau. E le ngata I a onga laiti po primary schools, a o le nei hui whaafita auli, o lo whapea fhoi o nā awhia ai ma kolisi. Whaaria le pelestene o le Societe o pule a onga o kolisi ma onga maurulunga au ki lani o Craig Piers. O le temi nei e motua tele ni awa no whai a onga o loo iai I a onga maurulunga. Na ia tā ua fhoi, e to tele whai a onga ua malanga e se atu I whafo mo nisi ngā ruenga e le leitutongi ai moise ai lava I le tonu o Ausitalia. E tele ni swinga ua whai loa mai e le malo New Zealand I tau mwhai ngai fo iai le whaatupula ia pea o sori ngā tu la fono e a awhia ai tupula ngā tala vau I te tonu o New Zealand. O se vaenga o ia swinga e pei ona whai loa le palemia ia Chris Hipkins I le mai ai o le fono le kapeneta I le asonga fua na nafi e awhia ai le avea ma mafo anga o ngaonga I le tau na fua ia ai le whaasalanga o so o stangata matua e wha maonia ia lona una ia lea po le whaoso ina o se talavau e whaia se soli tu la fono. O le teuteu ina hoi o le tu la fono e awhia ai so te inga tele vavave I le social media o le ale ngata ina awhia ai tangata mātua ai whapea ai fo I ma tangata talavau mai o le ama waila vano wha au popo wha amasino e fua ina ai ni wha asalanga tāla whea ngai mo I lātou e awhia ai. O le tasi o swinga e pei ona whailo mai, o le ama whaiai le whaamusinonga o mta upu whaale ainga le family court o na whaatonuina ai le toe tārusenga ina e pei ona iai le teimi nei ia ta maiti ma talavau e ta I se furu tau sanga le mātua e a awhia I ni sori ngā tū la whono ina ia whaatino e se talavau se ngā ruenga lo tele po se community work e pei o le whaamamaina ma le fufuru e se ina o ni tu singa mai se pui o se pā po o se whale ia po o le whaamamaina fo I o se la pisi. O le ama fo I le whaamisnonga mo mata aupu whaale ainga o na whaatonuina talavau nei ina ia awai I ni polka lame whaale awa onga e au ngā mō la tau. Ta ua le palemia ia Chris Hipkins o le nganga autu o ia swinga ina ia mawhai ona puipuia ma marutia ai tūpulanga talavau e a fia I sori ngā tū la whono ai maise ale nei vai taimi le mawae o le awha inga o talavau ua a fia I sori ngā tū la whono. Ua whaelo mai le pātia le Greens le lātou whainga wha mai e te tau ai ona toe whaafoi ia ele o tangata Māori ia e whaapea na se o na whaoa mai ia I lātou iaso ua mawai. O le wholofolanga le Greens a whai e vea lātou mawaenga o leisi whainga mālo e so I neia New Zealand o le a whinau matau mwhai ina ia teuteu ina le tū la whono ngā ruenga le mālo ina ia tāo whia ai ma le toe mawhai o na whaoa wha mālosi ele o Māori I le lumanai. Ele ngata I lea ai o le aso loia fo le Greens ia le taimi lea na whaamuta ai o na talia I le tausanga I lua a whema le valu ia tangi mo ni tāro sanga fau
mo ni tau I tu ina tu I lalo le whenga le Waitangi, ai awa no pēr le Waitangi Tribunal, e whaia whautuanga e winga ini ele o mia sa oloto I le taimi o ane ai I le maketi. O lo mana o I le Greens ina ia whaawaina se komisi suasue, e sa ili ele ia whapea na whaoa mai tangata Maori ini awala I le Tala whengai ma tuunga o le whengainga o le Waitangi. Whaalia statue taitai o le Greens o Marama Davidson, o le mea tonu ma Tala whengai le toe whaafoi o ele o tangata Maori, awa o le ngauia o ia ele o Maori o mafua ai o na tele le mau whaafitauli wa whaina ai tangata Maori ele ngata I le motiva ma le tangolima ai o whaafitauli tau le soifua maloloina whape ho I le tūtaua o onga ato ai mamata upu tau le whaamasinonga ta ua ho I Davidson o lea uanga I atu ina atoa le se lau walus furulima tausanga ta alua na sainia le whengainga I Waitangi mai ua tūla lata atu foi ina atoa le 5 furu o tausanga ta lua na whai le tūla whono o le whengainga o le Waitangi mai o se mea tāla whengai le whai o tūlanga e mautino ai e ato toa o nā aloa ia le whengainga ma wha sao ia se o aso ua mawai. Ua whaatalsanga ina e tangata ino nofo I le motu o waiheke I le tala whātai o Kilani le malo mo se veso soani ona o le mawa e wo o iai le sitai o de tongi o pasese I waala o pasese o le kompania le Fullers I e whe malanga I le wao o Kilani mo waiheke. O le neisi tanga I se fulma le 1% I le tau o pasese o waa o le kompani ua o atuai nei I le 5 furu iwa ta la le pasese o le alu maresau mo le tangata matua I taimi pisi o le aso. O le fia o tangata o le motu I le neisi tanga na whai se lātou te sa whao ngā inai ni waa o kayaks sa wholauna wai le sami whaadi airo lātou le fia I le taungata o iai le tau o pasese o le waa. Whaali mai le sui te teifono o le local board o Waiheke o Bianca Ranson o le siso o le tau o pasese o waa nei wailonga o nā whaina I tangata o le motu malatou a inga whe malanga iai. Na ia ta ua e na o le paule nei o le awala e wheo a iai tangata mai le motu a ngai au Kilani ma e fia se lau tangata e whao ngā ina le nei au nanga iaso te tasi. Sa ia ta ua la o le a whao o pēr la tau te mo se teimi umi se ia wanga nā ua maua se tali o la tau mana o ina ia launga te sia I la tau I tu la whono mo a wala o whela wa inga e pei fo I o isi a ai mai tū malo o le atunu. E to tasi il tangata na maliu I le whaalawe lawe na wheto a iai se ta wale le titi ma se loli e le mamao ma le nu o Asperten I le tai ao o le asunga fua na nafi. Whailo mai e leo o le tangata to tasi na malanga I le ta wale le titi lea na maliu ai o le aveloli na manua miti. Sa umi se taimi o poloka ai le whewa inga masani o ta wale I lea waenga o le awala o na lea whaalawe lawe. I Wellington wa amatali alo iai I suenga leo I le mafuanga o le maliu o se li I le pitonu o Titai Bay I le amtanga o le masina nei. O le tangata na maliu ingo ia Barry Hall fast full fatu sanga o le soifua na maua ua umalonola I le tono o se fale I le wala ingo o le Ofiti Street I le asforeile le asofitu o Iulai. Whaalia mai ai le li satini sinia o Peter Middlemas o le suenga o whanga soro nei o lo fia whaamautui na ile mafuanga o le maliu na nei tangata mai o lo mana o miai le leo le so soniatu o le maru le tunu o ile sa I linga e mai se o nisi sa ono iai le vaenga na mawai le tino maliu o le nei tangata I le oli po o le fiafi fo I o le sfreile le asofitu o Iulai. I le taimi nei o wha ai lo mai le leo le moli o seisi tangata ona o le maliu o se ali I le masina tarua I le nuu o whakatane le tu malo le Bay of Plenty o le tolu ai le nei o tangata o whaapeo na whai I ai mōlianga I le leo ona o le whaalawe le nei na tupu I laso mua Juni na umai le ola le tangata ingo I a Claude Takao fast fulmal fitu tau sanga le matua. O uma o na mōlia I a nisi e tōrua tōrus fultasi tau sanga o leisi a se fulfa tau sanga o le tasi
I lea wha lave. Ai ua wha maori mai nei leo, e tolu se fulfa te usanga le matua o leisi tau le lea, o le atu la I luma o le wha amisnonga I wha I tu malo I rotorua I le so, ona o lea lava mata upu. I mata upu tau upu whai o malo, o le tauna unga o le su enga o pito la tamai manatu ma la ngona o le au palota, watangi ai, e mawhai le National ma le Act, ono la ua whaawaina leisi whai ngā malo I se so I nei New Zealand. Ai ua iai se tūlanga wā la lata, ia le wāo pāti au tū lua, o le tū tau matau, ma le tū tau anga vale. E ta I lua pasene na pa uai, le tūlanga langolangoina o pāti au tū nei lua, I le taunu unga o le sa I linga le nei, na whaafoina I le One News Variant Poll, le sa ta ua mua o le Kanta Public Poll. O le National, sa tūlai mai le tolus furu 5%, ai o le Labour tolus furu 12%, I le tū langa langolangoina e le au palota. Na si itia la ititi I le se furu 2% le tū langa langolangoina o le pātia le Act. Ai o le Greens na wha au popo le 12%, wa o ai la tau I le se furu 2%, ma le te pāti Māori na tūlai mai le 12%. O lona winga o ia whainu mela e mau aino whae onus fultasi mo le National ma le Act I le tonu o le Parlimene, e mai ua lava lea e la tau te whaatui nai ia leisi whai ngā maa no. O le Labour ma le Greens wa pele te pāti Māori, a tu whaatasi e maua o la tau na whae e 5 maliva, e le a toa le onus fultasi o na whae, e ma whai ai o na whaawai na se whai ngā maa no. I le fasili, po ai e de tau o na tūlai mai de tofi Parlimia, o Chris Hipkins, 2.5%, a Christopher Luxon, e 2.5%. E wha afe e tolu se lau tolu se furulua, la wha i o mai whau o le COVID-19 furuiva na wha mawina I le vai aso ua mawai atu nei de tono New Zealand, ai se furu ma le tolu la wha i o e na mali liwai. O mai whau e pei o na lipo tia mai, na au fia ai le lua afe ma le whaas furuwalu, o te ngata na la veo mua I le COVID-19, a o lea fo I o toi a fia ai. O ma liu e se furu tolu, o lea ua o tuai nei I le tolu afe, se lau fitu se furu nua, lea wha inga o te ngata o New Zealand, ua whano la lātou soi hua I le COVID-19, talu o nao o mai I lau whanua o Aotearoa. Fo inu mera o le vai aso I ona tua, sa tūlai mai I le 5 afe whaase lau se furu fitu la whai o mai whau, ai lua se furu tasi la whai o ma liu. I se li poti mai suva le lau mua o fiti o ta o mai ai, le tūlai luma o le whaamsinonga mao lunga I le vai aso nei, o le li sa ave te luai ma Parlimia o le atunuu, o Frank Bainimarama, ona o se modianga ya awhiai ni whainga soli tula whono, a o tūlai mai o ia le teita inga o le malo o fiti, o lo o molia whaatasi o ia ma le komisina o leo, le o lo wha malo lo mai o na tiute o le li ingo I a City Veni ki lihio, o Bainimarama, o lo o molia I lona tau mwhailea, e ta ofi le whaataunu ina o le sa ilinga o le amiu tonu, ai o le komisina o leo, o lo molia I le whaonga ina se se o le marusi anga wha le tūla whono o lona tuwhinga. Whaalia whapea o le mata upule nei, e awhi ai se tangi a le Universite o le Pasifika I le masina o Iulai o le tausanga e lua awhes fruiwa, e whaasanga lea inisi o tangata whai ngā rue ngā lea Universite. O lo masaromia le whaonga ina Bainimarama whapea ma le komisina o leo o la tūlanga po o la tuwhinga, e tā whia ai le wha wawina o le tangi le nei a le Universite. E rua vai aso, o lo fuafuaina e ilo ilo nai lea mata upu le wha masinonga I suva. I tā longa a wheleti wha le wao mā lo na tūlanga lua New Zealand ya sia mani, I le tuunga o le triathlon I sua ngā siampinia le laulangi I le ai o Hamburg ana nafi. O le awa New Zealand sa whiwhiloi e li imata mai tai, mai na teita ia le li ita moe o Hayden Wild, le ana mua I le tuunga li I sa tau wahai le sa. O isi sui o le tamaitai o Ainsley Thorpe, whapea Nicole Van de Kay, ma Taylor Reid. O le pina siliva le neia New Zealand, o se pina mua lea o maua New Zealand, I se tuunga wha mori ngā fua, taru mai le tausanga e lua awhe se furuiva. O isi pine a New Zealand na maua I sua ngā siampini nei sia mani,
tolu aso sa fa nga solo ai Hamburg fia ile pine auro le li o Hayden Wild fa bele pine apa mea le na mo le relay mo tangata I lalo le lus full tolu te sanga ma tua sa tau wa ai Dylan McCall fa pe I Bria Roderick o Saxon Morgan ma Hannah Knighton I le sa fa dia mai le li o Hayden Wild o lo so longa le lava ta pentanga ale au a feleti New Zealand a ta longa le Olimpeka le tu sanga fo I falani ia o le fa unga le na o Tala Fou